Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujuik jo simpuah, sabarek bungka nan piawai. Naraco luruih main daun, indak basisia jo basibak, indak bahinggo jo babateh. Ketek indak ka disabuik namo, kok gadang indak babilang gala. Unjuik sambah nan taserak kapado panonton nan kasadonyo. Anak urang di Sungai Jodi, pai baralek ka kampuang dalam. Dek karano ambo lah tagak badiri, lah patuik pulo ambo parkanalkan. Di dalam album nan banamo Doraemon, tasabuik nan tabilang di dalam album ko, ado kawan ambo, nan bulek, nan ketek, ado nan pesek, ado pulo nan kamek. Nan partamo, banamo Don Gebot. Urangnyo sangaik gagah, badannyo sangaik gadang bana, sarupo apak gajah. Sayang saketek, takuik jo amak paja. Nan kaduo, kawan ambo ko, Lesuik. Suko makan jo goreng baluik, badan ketek suko takantuik. Mancaliak induak-induak, inyo takuik. Nan katigo, ah, ikolah urangnyo, nan banamo Mak Oyak. Suko makan gulai cubadak, bininyo sangaik banyak. Bantuak balemak peyak. Lain pulo nan surang ko. Ha, urangnyo saketek konyek. Ha, nan banamo si Upiak Menyeh. Ha, suko makan gulai sampadeh, suko lalok, karajo maleh. Apo nan diagiah, sagalonyo tandeh. Ayolah panonton kasadonyo. Kurang langkap pulo, kalau ambo indak mamparkanalkan namo. Ah, ikolah ambo nan banamo Buyuang Lesek. Suko bajalan di tapi tabek, nampak anak gadih nyo resek-resek. Sayang saketek nan mandakek, hanyo nan gaek-gaek. Ayolah sanak, pado lamo bana ambo bacarito, ah, malayang tarompa urang beko. Ah, rancak kito dangakan lagu nan partamo.